moni teenager yake nde makwatirakwatirato taona ni nkhani yachitika yagwa ku America ku USA. Bambo uyu dzina lake Chey Ann kupezeka kuti mkazi wake dzina lake Young anali mkati mwa divorce. Ndakuti abambo acheyo sizimasangalasa imene zimayendera. Basi tsiku lina ungodzuka basi akuti iwe ndi kupha lero. Gamba ni kummenya mkazi wacheyo. Nde mmenyeni kenako anambaya. Kaya anambaya ndi chani mkazi yosakuziwa for kuti anamuvindikira anammata masowa ndi duct tape. Kenako mmenyeni nkummangirira nkumusiya kuchipinda atamuza kuti lero ndikupha. Kenako Young anakwanitsa kuti anavala Apple Watch akuti mawatch awa smartwatch anapeza kuti anakwanitsa kuti kupanga dailo ku polisi koma mawu ake samamveka samatha kuyankhula nde phone yake ndi yanayimba ku polisi. And mom, what are you reporting? Hello? Hello? Can you hear me? What's going on there? Okay, I'm going to get help started to you. Hold on for me for just a second. Do you know the address that you're at if I said it? Kenako apolisi anatumiza polisi. Koma Chey anali mtima utakonza atamanga kuti uyu ndi mupha basi. Anapeza kuti anamutenga mkazi wake uja kumuyika mgalimoto analowomangirirato. Galimoto anachita kujambulidwa ndi CCTV ya kwa aneba. Galimoto chataitenga nkulowa mgalaja anakamuyika mgalimoto mkazi wakeyo mgalaja kuyenda kuyendesa galimoto. Apeza kuti akutuluka anapampana ndi apolisi aja. Apolisi kudutsana naye koma nanga si apolisi samaziwa kunena kuti galimoto yo ndi iyeyo. Anadutsana ndi galimoto ya polisi kumapitirira kupita kuthengo. Kuthengoko kutenga fosholo kuyamba kukumba. Anakumba dzenje nkuntenga mkazi wakeyo kumponya mdzenjemo ndikukwirira. Pang'ono nkuponyamo chimtengo ali kuti asatuluke. Mkazi uja anakhala mmenemo akubanika anakhala ndithu hours ambirimbiri. Kenako anaona kuti fochera amatha kupuma abesa anamkwirire kwambiri anakwanitsa kutulukamo. Kaya anatuluka bwanji koma anatuluka. Atatuluka kuona galimoto ya mwina ake aja ikadali kompo sinachoke. Iye nde anangokwawa kachetechete amuna ake usanamuone kuti wathawayi. Atende anathamanga mthengo muja 30 minutes akuthamanga. Kenako anapeza nyumba kuthawira ku nyumba kuja ukanena kuti imbani foni ku polisi amuna anga anandikwirira afuna ndipo. Basi to apolisi kubwera atipo mumangaso Cheyo ati kumachita makani kumanena kuti iyayi ineso mungandimange sindifuna mpaka ndikhale prison yeye ali moyo akuyenda. Nde zinachitika 2022 koma Chewa awapasa chigamulo dzana kunena kuti akhale prison kwa zaka 13 chifukwa cha nkhazana apangazo. Iwo akuti ali ndi mental health issues anamwa mankhwala ambiri siku limenelo. Mkazi yotena kuti mukamusiya uyuyu andipha kachiwiri chifukwa kuti zimene anampanga koyamba kunali kumupha kumene. Imene ndi nkhani ya Chey ndi Young. Vuto kuti ukakwatira mdani wako pena munthu umata kukwatira ndi mdani wako weniweni zikoma kwambiri.